mwumviriza ikiganiro Yesu n'inyishu, ikiganiro cy'urwaruka mutegurirwa n'ishyirahamwe Transworld Radio mu Burundi. Rwaruka, misore namwe nkumi, mwumviriza iki kiganiro muzokwibonera ko Yesu ari inyishu mu bibazo byanyu byose. Ndagoye mwiriwe nshuti mgenzi mukuza nk'iyo kiganiro Yesu nyishu, ikiganiro cy'urwaruka mutegurwa n'ishamwe Transworld Radio y'u Burundi. Uri kumwe na Bitatsimana Kiza nayo gutunganiriza nk'abandi mu kinama aho twagenda ishengero rya Mpwemu Yera ryo kubora imitima ryo bita Église du Saint-Esprit pour la délivrance des âmes. Niyo twagendeye nk'abandi kumwe n'abapasoni batatu bagira batubwira ingene Yesu yababereye inyishu. Reka ndabaramutse abandi bahekaze batwidondoye ndabaramukije. Yesu nashimwe cyane. Jewe Ndibigirimana Marie Claire ndo mu mama w'abana 7. Ngomba ndange ikiganiro cyo kwemeza Yesu n'inyishu aho nahuye na Yesu igihe ntari bwahure na Yesu. Nari umumama ucyo nyene ntasenga muri bwo bwose nagira mu buzima bwo kudasenga mu buzima bw'ubuzimire, ariko haragera aho mpura yari umwana muto arampa ubutumwa. Amaze kumpa ubutumwa aho hari muri 1991 ndagumaho bambwira ubutuma nta na kimwe numva. Nari umumama wo kwigira neza, yani nari nkiri nkumi yo kwigira neza kabisa, yo kugorora umushatsi, yo kwigira neza. Ivya Yesu ntiwambarira. Kumurana amaze kubitubwira hanyuma reka tureke banze batwidondore naba nabo turi kandi n'undi mama. Eko cyane nitwa Uwimana Micheline. Eko nanje nkaba hari ivyo Yesu yankoreye. Eko cyane. Turi kandi na Ego nanje nitwa Kamurera Valeri, nkaba ndumumama afise abana 3. Nkaba naramenye Yesu nk'umwami n'umukiza kuko hari ivyankoreye byatumye ndamumenya. Ego murako cyane nabari tuganire ni Bigirimana Marie Claire hamwe na Uwimana Micheline na Kamurera Valeria n'abatwa tuganire batwingene Yesu yabereye inyishu. Ego Marie Claire utiwe rero uti Yesu yarakubereye inyishu, yarakubohoye, utarunezwe vya Kristo Yesu, hama mwana mutarakubwira vya Kristo Yesu uravyakira. Byagenze gute? Igihe twahura n'uyo mwana w'umusore yarampa ubutumwa, nkamubwira ati mbega ivyo mbarira ni biki? Arambwira ati Yesu aragushaka. Nkamubwira ati jewe Yesu wanje no kwigira neza, no kugorora umushatsi wanje, naro gushama produit keza, ikana no umukobwa wo kwishimana no umukobwa w'amafreshere. Uwo musore arabandanya akaguma ambwira ati Yesu aragushaka, Yesu aragushaka. Nanje nkamubwira ati ivyo bya Yesu mbarira ati nta na kimwe ushobora kumbwira. Hama rero harageze igihe numva kabisa, numva ntangwe guhinduka mu mubiri. Atanguye kumbwira ubwo butuma numva ntangwe guhinduka mu mubiri. Yesu numva kabisa aratanguye kunyinjira mu mubiri. Niho namubwira ati rero ndashaka rero mbarira ivya Yesu kuntu bimeze. Nuko Yesu amaze kunyinjiramwo kabisa ntangura guhinduka, ya mafreshere y'imishatsi ntangura kubiheba. Aho rero Yesu yari karanyengetera kabisa, ari karanyinjiramwo, ntangura guhinduka, imishatsi ntangura guhindura, ntangura bya binaho nanyegira by'amafreshere ntangura kubiheba. Aho rero Yesu yari karanyinjiramwo kabisa. Ariko rero naho Yesu yaguma nyinjiramwo, naguma namubwira ati kuguma nifata nk'abakecuru ntibimpimbaye, ati nshaka kuguma nimererwa neza, nibere mwisi ndo kwifata neza. Hanyuma rero wa mwana w'umuhungu abana yakuguma mu butumwa, harava haraza n'undi musore nyene aravuga ati wewe Yesu aragushaka. Rero harageze rero Yesu amaze kunyinjiramwo, ntangura kuzandagenda hambavuye aho basenga, kaza ndasenga. Maze gusenga Yesu rero abananya kunyinjiramo kabisa, ntangura kubona igitangaza Yesu ahakora. Yesu arankora mu mutima, numva kabisa ntangwe kubinezerererwa. Rero haragera rero aho ngenda kubaka. Maze kubaka jewe narumva naye maze gutangura gukizwa, njampura n'umusore adakijijwe. Uwo musore adakijijwe turabana. Tumaze kubana araza aratanga agashimwe ku bavyeyi, turabana. Tumaze kubana rero aho hari muri 1991 cyanda sama inda. Maze kwibaruka umwana wa mbere acaranyiyorobekako, acambwira ati rero nariko ndarira ko ndagushira mu nzu, atuburira ngomba kuba umwisilamu. Acarambwira ati ubwo nawe ugira umukizwa, jewe ndi umwisilamu.
ndamubwira ati jewe kuri Yesu wanje aho yankuye sinshobora kugenda mu dini y'abayisilamu. None tuzashika hiyo ubwo bukwe mwabugiriye hehe? Ubwo bukwe twabugiriye muhira iwacu, tubumaze kubugirira iwacu ntihari bwagene mu bayisilamu, turabana gutyo nyene. Nta shengero mwaciyemwo? Oya, ndirwari twagene mu shengero, yarankwa gusa nta namwe twagiye mu shengero. Hanyuma rero nuko twasha tubana, tumaze kubana rero acarampinduka, aravuga ati je nkene kwinjira mu dini y'abayisilamu, acarazana bajya batama abayisilamu, ariko kubwo menya Yesu wanje nagumye nambira kuri Yesu wanje. Yesu wanje ntabwo nigeze ndamuheba, nagumye ko kabisa, ndaguma ku munara wa Yesu. Hanyuma niho yambwira ati rero utagiye mu dini y'abayisilamu ndaguheba. Cyanda mubwira ati hakompeba Yesu wanje, nzirikana aho Yesu wanje yankuye, ndaguheba. Niho rero yacambwira ati kutemeye kuguma mu kwinjira mu dini y'abayisilamu nemera kuguta. Dena cyenda mubwira ati hakompeba Yesu wanje, hitamwo tubiri. Arimaze kumbwira ati hitamwo tubiri, naguma ndamubwira ati Yesu wanje sinshobora kumuheba, kubera nzirikana aho Yesu wanje yankuye, sinshobora kumuheba, nguma kuri Yesu wanje. Rero nagomba kubwira abamama bo babakiri mu isi bataramenya Yesu, kuko hariho abagabo agomba kukuyorobeka ko amaze kugushira mu nzu akaca guhinduka. Nagomba kubwira abamama ari muri Yesu, ntatu munara wa Yesu, agume kuri Yesu, kuko Yesu numufasha, Yesu numutabazi, niwamuguma ko Yesu ntacyo ushobora kubura, Yesu akuguma hafi, Yesu aragutabara. Harageze rero aho uyo musore w'umwisilamu amaze kwinjira kabisa mu dini y'abayisilamu, niho agenda kumpinduka, amaze kuzana batama abayisilamu, arambwira ati umuhungu wacu yamaze kumwisilamu, ntashobora kubana n'umumama w'umukafiri. Niho nababwira ati jewe sinshobora guheba Yesu wanje, Yesu wanje ngoma ndamunambako. Barambwira ati none wewe umusore wacu ntashobora kubana n'umumama w'umukafiri. Ndababwira abo batama ati jewe sinshobora guheba Yesu wanje, Yesu wanje ndamugumako. Rero niho navyara uwo mwana amaze gucuka, nsama inda y'umwana agira kabiri. Aho nyene naguma muri yo ntambara y'uwo mpapa w'umwisilamu twabana, ati urashobora kumuvako, umuveko uwo Yesu wawe umuveko. Je naguma ndababwira ati Yesu wanje aho yankuye nari mwisi, nari umukobwa w'umunyabwibone, nari umukobwa nishima kuko nari umukobwa mu freshere, kuko nari umukobwa mu freshere koko narishima koko. Ariko Yesu wanje amaze kunkura muri ivyo vyisi, tishobora kumuvako. Niho rero yamera ambwira ati rero ubwo wanse kumuvako Yesu wawe, ati rero no gufata ingingo zibiri, kumuvako uyo Yesu wawe no kwinjira mu dini y'abayisilamu. Ndamubwira uyu twari twubakanye, namubwira ati je shobora kuva kuri Yesu wanje, ati Yesu wanje naramubonye kari umugabo akomeye, kari umugabo ashobora kubaho neza, Yesu wanje shobora kumuvaho. Niho rero ndakina intambara y'abapapa b'abayisilamu, bari banjaniye abatama b'abayisilamu bashize ibihina bane, ndamunamba ko Yesu wanje sinigeze ndamuvako. Niho rero baca bambwira ati rero ko wanse kumuhebo Yesu wawe uratekera. Ndababwira ati jewe ndatekera, ivyo mukora sinemera kugera mu dini y'abayisilamu, ivyo mukora ndatekera, mugabo ngumye nambye ku musaraba wa Yesu, kujya Yesu yapfiriye ku musaraba, nanje nagumye nambye ku musaraba wa Yesu, ndamugumako. Haza kutubwira ingene byabandanije, reka tuje kwa Micheline. Micheline amahoro? Ego n'amahoro. Ego nanje ndiko ndabwira abariko baratwumviriza ngaha muri iki kiganiro. Jewe ego nari umukobwa, nukuri umukobwa asenga, mugabo nyene sinari bwafata intumbero neza. Hanyuma ndaronka umugabo adakijijwe, hama turabana. Nyuma yaho ndamusengera buke buke, yari umwisilamu na wene, ndamusengera buke buke, hanyuma arakizwa. Maze gukizwa bagerageza kumubwira abagenzi, urabona umuntu ari hagikizwa ari mushasha, ngo umugore yaraguhaye imiti, ngo nta kuntu ngo kurikira umugore, ngo umugore ataguhaye imiti, ivyo bintu ntibikunda, ntibinabaho, imiti yiwe yarafashe. Nawe rero ahavura asanga yamaze gusubira inyuma, hanyuma aragwa. Ubu turi kumwe nyene dufitaniye abana 4. Ego ibindi vyinshi turabivugana ngene Yesu yabandanije angirira neza. Imbere yuko tuvuga ivyo ngene Yesu yabandanije angirira neza, mbega imbere y'igihe utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, Micheline yarinde?
jewe nyene nari umunyavyaha nyene narakora ibintu vyo kwinezereza nkigira neza ku mubiri wanje eka n'ukuri gusa sinari umusambanyi gusa nyene n'utuyoga naratunywa ego mugabo nyene kubera nari mfise ahantu nari mbaye bancunga bakandereka urumva nyene nagerageza gutaha hakiri kare naho na n'utwo tuyoga naratinya abavyeyi banje twari turi kumwe nkagerageza gutaha kare urumva nta birebire nigeze njamwo ego umukobwa yubaha abavyeyi abatinya ataha kare uwo mukobwa muri igihe baragwiriye oya muri iki gihe ntabwo bagwiriye cyane uretse gusa ababa bubaha Imana basenga ego barashobora kumvira abavyeyi bagatinya igitsure c'abavyeyi bagataha kare bakumvira abavyeyi ico bavuga ariko abakobwa bataramenya Yesu nk'umwami n'umukiza wabo mu bugingo bwabo usanga ari abakobwa b'ingare abavyeyi bavuze baca baja hejuru abo benshi turababona kandi baragwiriye ego none uhavuye umenya Kristo Yesu gute? jewe njye nahavuye ndamumenya hari umumama twabana mu rupangu arambwira ati we naho mbona usenga mugambona umenga ntusenga neza ati woshobora kuza uraza aho nsengera ndambwira ati je nta kibazo aranjana hasengera aranjana no muri korali hanyuma nyene mba mu iryo shengero rya SDA ego iri shengero ryo kubohora imitima uwo mama niwe yanjanye hanyuma nanje ndagiyumvamwo aho hari muri 2010 hanyuma ndaribamwo kandi n'ubu n'ukuri numva nguwe neza cane hari ivyo Yesu yagiye azarankorera vyinshi cane kandi uwo mama ndamushimira ngene yanjanye mu iryo shengero ego nuko murumva ko yaronse umwereka inzira ahava araca bugufi arihana arakira Yesu mwana n'umukiza w'ubwo bwiwe reka tubaze Valeri n'amahoro none mwiho ikiganiro Yesu nyishu uramaze gucumviriza nkora ndacyumviriza mugabo kubera umwanya muko umuntu aba ari kariruka n'ubuzima sinagiheza none utireye Yesu nawe yarakubereye inyishu yarambereye inyishu cane ko jewe navukiye ruguru mvukira mu muryango udakijijwe navukiye mu muryango w'abaganwa abaganwa kera barabandwa baraterekera baranywa inzoga basenga ibigirwamana kenshi je niho navukiye ku buryo no kumbatiza muri ivyo bigirwamana narabatijwe muri ivyo nkiri umwana mutoya kuko kandi twarasenga mugabo rero twasenga muri katolika kuko ico gihe niyo yari igezweho yego iyindi dini yari yigeze kuza yari Pentecote mugabo wasanga kenshi atutayitaho kubera twaba twibereye mu bintu by'umunezero twararya twaranywa kandi tukabona tuguwe neza tukaraguza ko jewe n'ukuri singiye kubesha nakuriye mu muryango uraguza twarajana na mama kuraguza nkabona barantwa ugwaye na gatoya baca gutwara ku mupfumu kugira ngo bakuragurize barabe yuko wokira kandi ivyo kubera mama yavyara abana bapfa kenshi umuntu afashwe n'ingwara baca bamwirukankana kwa rumenye je ivyo narabibayemo nkiri umwana ndavyibuka ego umuntu akuriye muri uwo muryango umeze gutyo w'abantu babaganwa bagemurirwa inzoga zamazihiye n'ibindi uyo muntu yahavuye amenya Kristo gute? jewe mu kugira amenye Imana muri ico gihe nkiri umwana nkiri muto sinarinzi Imana urumva ko nisengera muri katolika ndabatizwa ndakuka ndakomezwa yego ibyo byo guhabwa confirmation narabihawe twava kusenga tukicira mu kabare bakatugurira inzoga muhira wasanga inzoga ari nyinshi twaranywa inzoga nyinshi cyane twaranywa je nakuriye mu muryango unywa basha kuburyo ugwaye baguhembutsa akayoga n'ukuri je akayoga narakanywa kabisa dukurira uko muri uwo muryango tukura tuzi Imana twongera twikorera ivyaha bitandukanye kuko narabona yuko atakintu kingera nta kintu c'Imana cangera oya narinywera kandi n'ibindi vyaha vyose narabikora je sinovuga kabisa ngo noba ego narakuze ndi umwana w'umukobwa ndakura mugabo nakuriye mu vyaha ubusambanyi ubeshi kwiba kube ibyaha byose bitandukanye n'akaborego narakabayemo n'agakuku ko kuza turanywa itabi narakabayemo ko papa yararirima muri abantu muraje gusenga kandi n'ivyaha birakogwa no kuragura n'ibindi byinshi hanyuma kandi iyo umuntu akoreye bene aho hantu
hari aho yumva umenga nyene birahagije. Wumva biguhagije kwa muri ivyo bintu? Jewe nabikuriyemwo uko nyene atavyonze ntazi ngo gukizwa bimeze uku canke ngo icaha kimeze uku. Ko twe aho nasengera ntitwinjira gose mu bintu vyo guheba ivyaha. Nabikuriramwo uko nyene kubera gakuku kabandi nkibayamira mu vyaha ndakura nkora ndi umukobwa mwiza mugabo mama yari yarabuze abana benshi abimbere yanje bari barapfuye abinyuma yanje barapfa nkora ndi umukobwa mwiza nkurira mu bwibone ku buryo byatumye binshira no mu bumaraya gushika naho n'umugabo naronse namuronkeye mu bumaraya kuko nta mariage twagize twahuye uko nyene mu bumaraya hanyuma duca turatwarana ntaramenya Yesu nk'umwami n'umukiza sinari ndamuzi mbere aho mariye kuja ku mugabo ho ndanduruka ndabiheba vyo gusenga ariko icatumye menya Imana sawa sawa umugabo twaravyaye tuvyarana abana 3 umukobwa umwe n'abahungu 2 hageze aho kubera twabonaniye mu bumaraya sinigeze mfatiza ngo senge nta kintu kimwe narinzi umugabo arampeba ampevye mba ngaho mba mu buzima bubi kandi twari dufise ibintu twari dufise amahera twari dufise indya twari dufise ikimugabo narimbayeho nabi kubera narimbayeho mu buzima umugabo twahuriye mu bumaraya ntiyabuhevye yabandanije ubwo bumaraya mugabo jewe gushikaho naronka umugabo ubwo bumaraya sinabusubiyemwo kuko navuga nti jewe nishakira umugabo gusa kuko nakuze mvuga nti jewe nshaka umugabo tumaze kubana rero jewe bumaraya narabuhevye mugabo wewe yabandanije ubwo bumaraya gushika naho budutandukanya yego duratandukana burundu kuko yaranyirukanye dupfuye ubumaraya yego kutuba rero ntimukiri kumwe n'umugabo wawe? Umugabo ntitukiri kumwe guhera mu 2008 niho twahebana n'umugabo dutandukana afise abo bana 3 umukobwa n'abahungu 2 hama mbere twatandukanye nabi ku buryo navuga nti jewe umugabo nabona yuko ari we Mana yanje sinari nzi yuko nshobora kubaho ntagira umugabo ngo mbone yuko nobaho ariko mu nyuma narabayeho nyene ndamara nk'indwi yose mbayeho nabi mbayeho mu buzima butandukanye umumama umwe akijijwe niwe yantoye kwibarabara aho narara kwibarabara aranjana muhiri wiwe ubutumwa arambwira ukungene bimeze ati reka kubabara cane kuko umugabo siwe Mana yawe wewe hariho Imana yakuremye kandi uzobaho ingo aranshira mu nzu arampa icumba ndabamwo utwo twana twari utwana duto cane uwo mukobwa niwe mfura yari afise nk'imyaka 5 undi nawe yaracutse undi yaronka bari 3 urumva uwo mumama n'ukuri yasengera muri Emmanuel kumutakura yarantoye arampa ubutumwa kabisa arampa ubutumwa nshira mu nzu yiwe arampa ubutumwa gushika naho nanje numva ko ubutumwa bumfashe kuko ico gihe tumaze gutandukana n'umugabo nakira kumva ngo ari mu kabare naba nagiye kumufata mu kanigo kugira ngo nanje angurire canke nkagenda ahantu naba mbona yuko akunda kunywera nkaza kumurondeza ngo ndabe yuko yongurira kamwe nukuri naranywe inzoga cane ariko mu nyuma mama yagiye arampa ubutumwa buke buke mu nyuma rero sawa sawa icatumye menya Yesu sawa sawa kuko urumva naho nabi wiwe nagumye ninywera inzoga nagumye mu kuza ndagenda ndosa amafaranga narasohoka nkagenda kugura kayeri nkinywera hama rero mu nyuma icatumye menya Imana sawa sawa umwana w'umukobwa byace umwana wanje w'umukobwa aragwara ingwara afise imyaka 5 kazaraja mu butinyanka iyo ngwara kabisa irantera ubwoba ndumva yuko nukuri umwana wanje kuko naramukunda cane naramukunda gose ntijewe umwana wanje arampfanye kweri akagwaragwara ibintu mu gihimba cirondoka akiyagaza kamari aja mu butinyanka kandi nkabaza abandi bavyeyi ati none ko umwana wanje aja ngo iyo ni ingwara arama ibintu mu gihimba kirondoka birantera ubwoba gushika naho mvuga ati jewe n'ukuri uwo mama nawe akaguma ambwira sha musengere nanje sinzi gusenga mfasha gusenga nkaguma ndamubwira ati mfasha gusenga hama mu nyuma rero niho haza umumama umwe twahora tudandaza hamwe mu isoko mu Kinama yasengera muri rya shengero rya SDA niho yambwira ati uraza gusengera waho nsengera hajya muri SDA hamuzane n'uwo mwana tumuhe pasitora musengere yego niho navyuka mu gatondo ndamutwara muri iryo shengero rya SDA ndavyiganira umukozi w'Imana ndamubwira ukungene umwana agwaye ndabimubwira acarambwira rero ati wewe rero
aca mpizamu ryo kuzoza ndamutwara mu gitondo no ku mugoroba ti ku mugoroba 12 zoze zirashika wamushikanye ngaha aho rero uwo mwana nari naravuje ndagenda ndabwira na se we ko mwana yagwaye aho kumfasha kumuvuza ahubwo yarantuka ngo umwana wiwe ngo kumbure nabamugiriye ivyamfurambi nyene urumvisa ko zari nyinshi cane aho mbaye no kuri se we kandi yaramuntanye hari haheze nk'imyaka 2 amuntanye hama rero umukozi w'Imana niho yampa iyo ntuze iyo zamu yo kuza ndamutwara misi yose ku rushengero umwana w'umukobwa kamutwara ku rushengero kamusengera arafata izamu ryo kumusengera n'ukuri mbona birahaye biragenda bukebuke aho rero nari naragiye mu mavuriro yose hari ivuriro nari nagiyemwo barampa randevu ngo bazomubage kuko byari ibintu by'ibitandara byari byaramye mu gihimba kirondoka binini by'ibiherehere yamarika ariyagaza misi yose akaja mu butinyanka bambwira ngo bazobibaga ngo babikate abavyeyi nabona bibabwira bagacambwira ati ivyo bintu babibaze kenshi birakunda guhitana umuntu agapfa emwe bampa imiti ndamuha baca bambwira ngo genda umara ukwezi ngo umuhiye imiti hama ngo turabe ukungene bigenda ngo uzoca ugaruka tumubage tumukore aho rero ndamuha iyo miti mbona biranse mu nyuma ndasubirayo kubabwira yuko vyanse niho baca bambwira ati reka rero tuzomubage ivyo bintu tuzobibage niho naca nigira gukizwa ca ndagenda muri iryo shengero ndavuga nti jewe ubu rero ngira ndaba Imana sawa kari Imana ca ndagenda ndavyiganira umukozi w'Imana ndabimwiganira ndabimubwira ca mpizamu rero ryo kuza ndamutwara ku masengesho mu gatondo no ku mugoroba akamusengera ya miti urumva narayimuhaye umwana ntiyakize mugabo mu nyuma umukozi w'Imana yampa amazi asengeye kuko yayasengera mbona yambwira ati uzozana amazi mu kabido ndayasengera bari uzoza uramwoza campa no tuvuta aradusengera utu tuvuta uhejeje kumwoza uzocuzura tumusiga nukuri kwa kwezi yarandevu bampaye kwa muganga yagiye guhurirana no ku mwana akize nkoresheje ayo mazi asengeye n'amavuta pasitori yasengeye nimba yarayo nabona mputuvuta ngo genda uzura musiga uhejeje kumwoza vyagiye guherana n'ukundi kwezi kugira kabiri yarandevu bampaye sinabaye nkija kwa muganga ahubwo nasubiye kwa muganga kugira ndabageze ndabereka tini mundabire mungirira ama examen murabe ukungene vyagenze niho nabashingira intahe ndababwira ati nukuri uyu mwana yarandevu mwampaye vyakize kandi sinovuga ngo yakijijwe no ngaha yakijijwe ni umukozi w'Imana yamukijije ni Imana yamukijije iciye mu mukozi w'Imana ego reka tugaruke kwa Marie Claire gome none ga Marie Claire bamaze kubwira yuko utekera ukagenda wahavuye ufata ingingi jewe nuko ngingo nafashe gomba gufasha n'abandi ba mama bari mu yo ntambara y'abapapa b'abesiramu waramaze kumenya umwami Yesu gitangaza akora amaze kumbwira gutekera ntabwo nafashe umwanzuro gutekera nace ndamubwira ati Yesu wanje ndamugumako ivyo ubona bikwiriye nivyo ukora hanyuma babatama b'abesiramu 4 bace bandembera ngo umuhungu wacu umuntu ashobora kubana no mama w'umukafiri kuko urabona twebwe dukijishwe twamaze kumenya umwami Yesu bitangaza Yesu akora batubwira abesiramu ko turabakafiri amaze kumbwira ko ndumukafiri nababwiye ati jewe ndi umwana amaze kumenya Yesu ti umukafiri nujya ataratahura ibitangaza Yesu akora tije maze kumenya umwami wanje Yesu cyakora ntabwo ndo mukafiri ahubwo mwebwe murabazimiza mugomba kudukura ku musaraba wa Yesu mukadutwara mu bwo buzimire bwa Muhammad ni mwebwe muri amakafiri niho rero abatama b'abesiramu baca bandemera bavuga ngo uyu mugore ni ngare koko ngo rero ngo umugore w'ingare y'umukafiri ngo kubera abakristo n'abakafiri ngo akwiye gukeregwa ijosi ndababwira ati koko je mpamagara umwami wanje Yesu nta josi je wanje mushobora gukorako baca bagira ingufu kugira biga bavuga ngo ustadi bambatize muri bya byabo by'abisiramu bankwe gugutwi ndabarahira batama ko batangora kugutwi kwanje baca baravuga ati we wagiye kurongora ikafiri kabisa ti kafiri iyi inastari kuua njandavuga je ntimushobora kunyica tije namaze kumenya umwami Yesu ntimushobora kunkorako eko ni kuri ibi Yesu agenda akora no kuri gushinga intaye kwa Kristo Yesu kino gano kigaruki hano
tuba twumviriza ingene Yesu yabandanije ababera inyishu, kuko Yesu ni inyishu y'ibibazo by'umuntu wese amwizigiye. Birashoboka ko nawe urutse yompi wowe uri mu ntambara zitandukanye, twagirana tukumenyeshe yuko Yesu ari inyishu y'ibibazo by'umuntu uwo ari we wese. Nimba ugwaje, nimba uri mu zindi ntambara, wizere Kristo Yesu nawe arakubera inyishu. Reka dusenga Imana. Mana Data wa twese uvyagiye ahera mu ijuru, turagushimiye kuri iganiro kimaze kurengana kuri insamirizi. Turagushimiye ko wateguye abacumviriza. Muri abacumvirije rero turasengeye umuntu yipfuza guca bugufi ngo yihane umubere inyishu. Bana nawe mugirire neza, uko ariko aragutakambira umwumve kandi umwishure. Uwagomba kwihana tumusabe imbabazi, numufite mu gitabo c'urubanza, umwarike mu gitabo c'ubugingo. Umubere Imana akubera ikibondo. Turasenge n'ubu nawe afite ibibazo bitandukanye byaba ivy'ingwara canke ibindi bibazo, turasabye ngo mugirire neza, kuko nk'uko wagiriye neza abera ba mbere, n'ubu nawe akwituye umwiyumvire ko umugire neza, umubere inyishu. Urakoze kubikoze, turagushimiye kandi dusenze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ikiganiro cyacu cy'uyu munsi kigarukiye ngaha, tukaba dukengurukiye abatumire bacu Bigirimana Marie Claire, Uwimana Micheline hamwe na Kamurera Valeria. Tukaba twahuriye mu kinama kw'ishengero rya SDA, n'aba twari kumwe nawe warutse yompi. Turagukengurukiye twifuriza ibihe byiza, nawe utaha Yesu abandanye ababera inyishu. Ufise ikibazo cyo wunganira, telefoni 71 204 197 canke 69 499 619. Iyo urayisanga ko WhatsApp. Urashobora kudusanga naho dukorera n'imirohero ya mbere ibarura ryitiriwe Gerere, inimero 27. Mugire ibihe byiza naho utaha. Ico cari ikiganiro cy'urwaruka Yesu n'inyishu, mushikirizwa n'ishirahamwe Transworld Radio mu Burundi. Niwaba nawe ugomba gushinga intaye ko Yesu yakubereye inyishu, cyangwa ugomba kutunganira, twandikira uti Yesu n'inyishu, agasanduku ka posti 1140 Bujumbura, cyangwa udutera kamo kuri 24 26 57.